Veel 30 aastat tagasi võis vanalinnas ringi jalutades näha majadel vanuseppiseid. Tänaseks päevaks on nendest oma algupärasele kohale jäänud alles vaid mõned üksikud. Paljud vanad aknahinged, uksekoputid, lukud ja muu seppade kätetöö on ajapikku paratamatult asendunud tänapäevaste koopiatega. Samas on ka mitmeid tuulelippe, raudvõresid, müüriankruid, mis seisavad juba sajandeid omal kohal ning annavad tunnistus seppade auväärsest tööoskusest. Tallinnas on seppatööd tehtud juba ammust aega. Tallinna seppade linnaosaks on aga ikka olnud Harju tänava piirkond. Harju tänav ise kandis aga vanasti Sepa tänava nime, Schmiedestrasse. Aga miks sepikojad paiknesid seal? Vaadake, kui tulid taanlased ja sakslased, siis oli praeguse Raekoja platsi ümber piire ja Niguliste kirik ja lähimad elukvartalid ehitati väljapoole linnakaitsepiirid ja ka oli nõue, et tuleohtlikud ettevõtted, nagu sepikojad või kohad, kus on palju haisu, nagu parkimistöökojad, peavad asuma väljapool linnapiiret. No hiljem jäi see Sepa tänav või Harju tänav linnapiirimüüri sisse ja sepikojad viidi kaugemale. Ja üks nendest on imekombel säilinud, vaadake siin, kus me praegu asume, oli keskajal väike rannavärav, mille tornid on lammutatud ja ühe eeltorni jäänuk on jäänud selle maja sisse. Ja vaat siia rajati enam kui 100 aastat tagasi kuninga sepipada. Täpsemini küll 17. sajandil sai alguse sepikoda, mis oma algsel asukohal tegutseb tänaseni. Vahe on ainult selles, et nüüd ei toimeta seal mõni Saksa või Rootsi soos sepp, vaid meie oma Eesti mees Raivo Paju, kes sattus esimest korda sepikotta 26 aastat tagasi. No, ma olin kullassepp ja tüdisin siin ära sellest tööst ja siis ma otsisin sepikoda, kuhu saaks seppa. Ma ei tea, miks mul äkki niisugune mõte tuli, et võiks nagu nüüd seppatööd teha. Ja siis ma tahtsin, tollal ajal oli arss oli ja seal Urda küünis olid arsi seppad. Ja siis ma käisin seppilooga rääkimas seal ja pidin nagu sinna minema, aga siis ma sinna ei saanud, seal olid nagu kohad täis. Ja siis sattusin siin, täitsa juhuslikult sattusin siia uue tänaval. Ja siin oli restaureerimisvalitsuse kontor, oli siin Tallinna vali. Ja ma astusin sinna sisse ja küsisin, et kas teil tööd ei ole, seppatööd pakkuda. Ja öeldi, et jah, et meil on kaeras, on sepikod, et minge sinna ja rääkiks seal. Ja läksin sinna kaera tänava sepikotta. Ja seal mehed ütlesid, et kuule, et meil on siin kõik kohad täis, aga uuel tänaval on üks vana sepikoda. Et seal mine vaata sinna. Toogord nõukaajal, kui Raivo sinna sattus, olevat sepikoda olnud isegi pisut romantilisem kui praegu. Kuid tähelepanuväärne on koht sellegi poolest. Sest lisaks funksioonile on sepikoda säilitanud ka oma algse ruumilahenduse. No, sepikoja ise iloomustab see kõige eelkõige see, et ta peab olema väga praktiline. Ehk siis peab olema suured uksed kõigepealt ja selleks, et mugav oleks nii materjali kui ka muid võib-olla sütt ja muud sellist sisse tuua, siis selle vastas on kohe ääs. Et enamasti see klassikaliselt on selline. Siis peavad olema ka aknad, mille all olid siis võisid olla sellised lukusepatööde pingid, kus sai teha siis võtmeid näiteks ja sellist peenemad tööd. Ja siis muidugi olid ka sellised riputustalad, kuhu sai panna siis valmistöid või materjali. Ainsad päris vana sepikoda Tallinnas tuntakse veel Herman kuninga nime järgi, kes kunagi selles sepikojas pikki aastaid töötas. Ja tema puhul on huvitav see, et kui ta 20-tel, 30-tel siin töötas, siis säilinud on ka sellest ajast tema sepikoja silt. Ja hiljem töötas ta ka veel nõukogude ajal siin sepikojas kuni kõrge eani. Ja temalt võib-olla inimestele, kes linnas, vanalinnas jalutavad, on kõige nähtavam Tallinnas rippsilt, mis on rajaapteegi küljes.
selline maoga ja kirjadega ajab. Ma näitan teile. Eks, oi, vabandust. Ma võtan selle otsa maha. Et tegelikult ju ei olnud need tööriistad, millega sepad tööd tegid algselt ja põhitööriistad ei olnud väga, väga keerulised. Olid pihid väiksemad või siis suuremad vastavalt vajadusele. On ka veel suuremaid pihi, siis seal nurga taga on mul veel suuremad pihid. Siis oli lõõts, ääs, aamer, naelte tegemiseks naeladoosid. Kuhu pandi nael sisse ja löödi. See oli nüüd maitse küsimus, kuidas see toos välja nägi. Ja meislid, tööriistadest meislid. Meislid kindlasti inimesed teavad, tunnevad. Neid olid, siis olid punslid, millel olid märgid, igasugused kujud peal ja tornid, ümarad, millega siis venitati auke, kas kandiliseks või siis suuremaks, väiksemaks. Tähendab, raud on niisugune tore materjal, et kui teda soojaks lasta ja raiuda talle sisse pilu ja siis see pilu ära painutada, nagu siin on näha, siis on võimalik ühele rauale teha erineva suuruse kauke, vaatamata sellest, et tähendab see materjal, me võiks ka siit pilu nii suureks teha ja niimoodi painutada teda. Ja samas me võime ka veel väiksem augu teha, kui see on. Ja see ongi nüüd sellega saavutatud, et on meisliga pilu raiutud ja siis torniga on see auk nüüd ümaraks venitatud. Kas see on teie tehtud? See on minu tehtud, lihtsalt nüüd näidis, et mida näha, et kuidas. See on nüüd üks tehnika, mida kasutatakse. Vanasti tehti akende trelle tehti. See nüüd on samas tehnikas tehtud. Need vaesekesed on nüüd nii kaua olnud looduse meelevallas, et nad on juba nii, nagu... Ja siit käis nüüd teine materjal läbi. Ja siis nad seoti kokku. Ja siis oli vangil väga raske sealt. See on välja pääseda saad sellest. Nii. Ja nüüd me tahame selle... Näed, mul läheb raud põlema. Ma nii kaua loterdan siin, et... Mul läheb raud põlema. Lobi seda selle töö juures ei saa. No, vaat selles ongi asi, et ma pean uuesti jälle maha raiduma. Seppade arv Tallinnas oli eri sajanditel erinev. Kuna suur osa töödest olid vajalikud majade ja hoonete juures, siis sõltus nõudlus seppade järele näiteks ehitustegevusest. Seppade amet oli selles osas oluline, et erinevalt näiteks kullasseppadest, kes mingites kriisisituatsioonides või sõdade ajal kaotasid töö, siis sepikodasid oli ka siis tarvis, et selline vajadus nende, ütleme, et see töö iseloom võib aegade või erinevatel aegadel olla erinev, et mida tahetakse, et ühel hetkel on vaja väga praktilisi asju ja võib-olla kehvematel aegadel tellitakse rohkem või telliti rohkem selliseid, ma ei tea, hobuse raudu ja kõike, mida on nagu eluks vaja, kirveid, muid tööriistu, sõja ajal relvi, aga sellistel parematel aegadel hakkati ka siis selliseid, võib-olla telliti rohkem mingisuguseid arhitektuurseid detaile, mis maja, näiteks mille abil oli maja võimalik moodsamaks muuta. Raivo on oma sepikojasse kokku kogunud hulga sepiseid. Võiks koguni naljatamis öelda, et need kaunistused, mida linnapildis enam näha ei ole, ongi just siia tee leidnud. Raivo unistab ka sellest, et ehk saab kunagi sepatöödest muusiumi avada. Siin on nüüd üks vana värviga koos olev ja siin on nüüd üks puhastatud ja kui nüüd vaadata, eks ole, siia on löödud ka niisugune nagu muster peale ja otsad on keeratud ja mõned on natuke teravam otsaga, neid nimetatakse, eks ole, linnunokk. Linnunokk hingedeks. Ja see hingetapp, mis siis nii öelda nendega oma vahel siis kokku läksid, mille peale siis aken toetus ja mille peale ta siis pöördus. Nii et selle tõttu need vanad, eks ole, ei olnud mitte helivärviga värvitud, nagu tänapäeval tavalist on, tihti peale mustaks, vaid olid hõbed, tänaga leibkisid hõbed, siis nad olid tinatatud, eks ole. Nii et selle tõttu olid nad nagu väike kunstiteosed võib-olla sellel peensepisest.
Lisaks aknanurgikutele võib linnapildis põhiliselt näha seppade tehtud tuulelippe, koputeid, uksenuppe, linke. Omapärased on siin seal vanalinna majade konstruktsioone toestavad müüriankrud, milledes kuulsaim ehk asub Katariina käigus. Ning huvitav on ka see, et kui tavaliselt kandub arhitektuuristiilide ajalugu edasi hoonete näol, siis sepiste puhul võib stiilimuutust märgata ka kõige väiksemas detailis. Just seegi, et sageli on olnud Tallinnas aegu, kus ei ole võimalik oma elamist olnud täiesti uueks ümber ehitada, tänu millele on ka suurelt vanalinn säilinud, siis tehti seda osakeste kaupa, et paigutati mingid uued moodsamad detailid sinna. Ja niimoodi ongi siin laua peal näha alates pisikeses roostes lilleõiest, mis on selline liil ja kujuline, mis on pärit mõnelt kooti stiilis lukult. Et see on linnamuuseumist pärit väike tükk. Ja noh, võib-olla ka huvitavamad detailid on näha, kus üks stiil või mitu stiili võib olla, kuigi on tegemist väga pisikese detailiga, siis ka üks detail võib kajastada sellist mitut stiili või peegeldada, et kui see üldvorm on siin nagu selline klassitsistlik, siis see luku plaadikene või see, mis selle lukuaugu ette käib, on veel selline rokoko või see vormides. Mul on kaks lätti siin ka Rootsi aegset Rootsi rauda, kus on Karl 9. Embleemid peal seina peal. Muide, huvitav on märkida seda, et Tallinna sepad keskajal ja barokkajal töötasid põhiliselt kasutades Rootsi laita rauda. Ja need tooted olid osalt siis märgistatud ja Rootsis muidugi toodeti ka palju vaske. Ja meie vasksepad, Tallinna vasksepad said ka oma vase enamasti just Rootsist. Ja mõnel puhul, nagu näiteks Aidal seal Vene tänaval kloostri Vilja Aidal on vististi umbes 500 aastased uksekoputid, mis tänini on eks ole säilinud ja kasutamiskõlbulikud, mis võiks olla suurim parim toote reklaam. Kui tänapäeva tootjad tihti peale ütlevad, et meie anname garanti 3 või 5 aastat, siis on see naeru koht, aga siin meil on Tallinna sepad on teinud asju, mis on 500 aastased. See on kuninga ja näed, siin on Karl 9. On ma viin kaadrisse lähemale. Need on selle pühavaimu kiriku torni laua. Näe siin. Siis teiseks kujunduselementiks on nimetatakse seda perforeerimiseks. No, kõige lihtsamalt on võttes on seda, et nimetatakse perforatsiooniks ka seda, mis on filmilindil, see selline serva peal, see ruuduline. See on see sama sõna tüvi, kus siis võetakse või sellest plekist või rauatükist taotakse välja mingisugused osad meisliga ja kujundatakse seda siis vastav ornament sinna. On ühtepidi samamoodi kaunistus kui ka teistpidi see, et see on nüüd üks 18. sajandi ukse koputi detail, et see koputi haamer ei ole nüüd säilinud, aga kui ma kujutaks ette, et see võti oleks nüüd see koputi siis natuke suurem, siis siin oli veel see haamer, millega ja väike alasikene, millega siis sai nõuda sisselaskmist või paluda sisselaskmist olennevalt, kuidas soov oli. Ma ei oska öelda. Ma ütlen ausalt, võib-olla mina näiteks ei ole sellise isikuomadustega, kes tegelikult sepaks sobiks võib-olla. No tegelikult peaks olema võib-olla natukese kannatlikum. Üldiselt tulemus ei tule ju ruttu, aga noh, ma ei tea. Temperamenti peab olema sellepärast, et raud on kuum, siis peab selle siva tegema. Ja mõte peab siva liikuma, käsi peab siva liikuma, sest kui sa võid jälle spetsialist olla, aga kui sa nii aeglaselt teed, et sul raud ära jahtub, siis sa mitte ei teeb kaua, vaid sa ei saagi valmis, sellepärast, et noh, sa ei jõua kunagi nii kaugele, et raud oleks nii kuum, kui selleks vaja on, et nüüd tähendab, sa selle ajaga jõuaksid selle detaili ära taguda, eks ole. Sellepärast, eks ole, et tegelikult ju selle naela ja nende tegemine on ju
noh, sepise tegemine on ju plastiline, metalli plastiline töötlemine, eks ole. Ta on nagu plastiliiniga voolimine. Ja kui plastiliiniga voolides me ju ei võta ära ega ei pane teine kord juurde, vaid me lihtsalt venitame seda materjali, eks ju. Siin on nüüd, ma võin reeta ühe väikese saladuse, tegelikult selle alusplaadi, rikkaliku kirstu, käepidema alusplaadi originaal on minul, Haapsalus. Aga Raivole see nii meeldis, et Raivo tegi endale koopia. Ja vaadake, kui seda koopiat me vaatame, siis me ei saa küll aru, et see oleks millegi poolest kehvem kui see originaal. Nii et sellest järeldub, et Raivo võib tõesti metallile anda igasugust vormi, mis tal vähegi pähe tuleb. Või ei olnud see nii tasemel, kes sulle need asjad tegi, et ma suudan samasugusude. Kuigi materjal on üks ja seesama, on seppade seas toimunud jagunemine. Olid peenseppad ja jämeseppad. Ühed tegid peenemaid ja teised suuri ja massiivsemaid töid. Jäme ehk raudseppade põhilisteks konkurentideks olid lukusseppad, kes suutsid teha ka neid esemeid, mis tavaliselt kuulusid raudseppade tööülesannete hulka. Segadust oli palju ning vahel ei teadnud tellijagi, kelle poole pöörduda. Nüüd muidugi alati on seal vahepeal mingisugune selline hall ala, mille puhul võib tekida vaidlus, selles mõttes, et tööd on tahtnud mõlemad, sest töö on tähendanud neile, tähendas neile ju sissetulekut, siis tekkis ka selliseid vaidlusi, et kas see kuulub nüüd peenseppade, näiteks mõned aknavõrede puhul, et kas see kuulub nüüd peenseppade töö alla või see kuulub juba jämeseppade töö alla. Aga millised need seppa erialad sina tead mulle loetleda? Mis see rauaga tegelesid ikkagi? Ei, no olidki relvaseppad, eks ole? Tähendab, relvaseppad, mõõga ja noaseppad, eks ole? Turviseseppad olid eraldi? No jah, aga noh, ma ütlen, et tegelikult ütleme, eks ole, et noh, kui obuse rautamisega tegelesid seppad. Jämeseppad, jah. Jah, ja niiste, noh, aga jämeseppad tegelesid ka, eks ole? Lukuseppad tegelesid ikka lukkude ja asjadega, seal oli ikka juba viilimistöö. Aga see... No muidugi, selgelt, et ega see ei olnud nii, et siin istus seemes ja siin istus seemes, aga noh, kelle nagu põhitööks oli nagu... Aga hobuseraute tegi ka lätte ja müüriankruid ja... Ei pruukinud teha. Sest jämedamaid asju suuremaid ei pruukinud. Ei pruukinud teha, sest et noh, kuna tollel ajal nii palju oli hobuseid, siis selgelt, et noh, nii nagu kummimees on kummimees ja tema sul õli ei vaheta, eks ole, nii et noh, siis ikkagi see oli ta põhitegevus teha raudu. Vanasti võis sepaametit õppima hakata alles 15. eluaastast alates, sest sepatöö nõudis ju tugevust ja jõudu. Sellide hulgast eelistati aga neid, kes Saksamaal õppinud. Nendelt ei nõutud meistriks saamisel isegi aastast eelteenistust nagu teistel erialadel. Põhiliselt käsitöölised olid ikkagi linnakodanikud, et need, kes linnakodanikuks said, need said ka olla, et nende kõrval võis ka olla selliseid, noh, kuidas seda nüüd tänapäeva mõistes öelda, no toona nimetati neid sumsti jänesteks või siis ka pööningu jänesteks. Ehk siis meistreid, kes tegid tööd ilma tsunsti kuulumata. Meie nimetaksime neid vabakutselisteks, tolla ajal nagu sellist mõistet nagu vabakutseline puussepp või sepp või kunstnik, kes end olla, siis sa olid pööningu jänes. Ja nemad võisid, nende puhul näiteks ei olnud üldse nagu tähtis, mis rahvusest nad olid või kas nad olid otseselt linna kodanikud, vaid nemad võisid teha tööd kuskil ees linnades, aga tsunft, kes kelle tööd see segas, võitles nende vastu ja kaebas raele, aga ilmselt oli ka siis see, et ega siis lõpuks, noh, näiteks sellel kaupmehel, kes vajas mingisugust raudeset, oli ka ikkagi oluline ilmselt see, et ta selle jaoks võimalikult vähe raha kulutas, sellepärast, et need pööningu jänesed ei oleks saanud töötada, kui keegi neile tellima ei oleks tulnud. Ma olen teinud kunagi, siis oli mul küll see suur aamer siin, suruhu vasad, ma olen teinud 150 naela päevas. Niimoodi, aga siis masina all olen venitanud mitte käsitsi, aga väikseid naelu. Veel väiksemaid kui need, millega kinnitati need akna nurkingi. Kinnitati need üks pisiksed naelad. Neid sai ikka tehtud kuskil 200 tükki päevas. See on
4-millimeetrisest traadist. Niimoodi toksid nagu masin. Eks ju. Ei, neilseid naelu enam ei kasutata. Ma ei tea, nüüd pannakse küproki kruvidega vist või ma ei tea, millega nad panevad neid ingesed. Üldiselt ega kruvidega panevad, ei naelu ei kasutata. No ta läheb kalliks ilmselt teljele. Ja nüüd kui me võtame selle, paneme siia naela toosi ja siis me lööme selle pea siia taha. Ja nüüd, kui ta natukene jahtub, siis ta peab siit välja kukkuma, no kukkuski välja. Ja siis niimoodi on. Aga noh, tegelikult nüüd, sulle neid naelu tehti ju ka igasugused erinevaid. Mõned olid suurema peaga, mõned väiksema peaga, sellepärast, et noh, see pea üldiselt ei lähe puu sisse. Tehti väiksema peaga, et läheks ka puu sisse pea, kui oli vaja ära peita. Majateist naelu enam ei tellita, sest Raivo sõnul on nõudlus ainult odava kauba järele, mida üks meisterlik käsitöö kindlasti olla ei saa. Kuid milline on üldse sepaameti tulevik? Kui palju on peale kasvumas noori? Ja on küll, et tegelikult noh, ma ise näen, et ka just viimastel aastatel on hakanud tuleb nagu sellist värsket nagu noori peale, et pigem mingi hetk oli tekis küll, et on nagu siuke kerge nagu madal seis oli, aga praegu ma arvan küll, jah, et siin on üks põhjus on ka see, et on veel Vana-Vigala koolis, kus tuleb palju seppi ja seal on siuke tõsine klassikalise seppise õppe, et selles suhtes et nagu ühtviisi on sellise ametikooli tasandil on see alus olemas, teistpidi siis on võimalik ka kõrgkoolides siis nagu edasi minna. Üheks kõrgkooliks ongi Eesti kunsti akadeemia, kus ehte ja sepakunsti õppetoolis saab sepakunsti algkursusel kätte need traditsioonilised tehnikad, ilma milleta ei ole sepp üks õige sepp. Tavaliselt traditsiooniliselt on alustatud sepa õpet naela tegemises. Oma kogemus ütleb, et võib-olla nael võiks olla seal kusagi vahepeal, et siis nemad, ma olen teinud neile ahjuroobi. Üks ahjuroobi ülesande teevad erinevate sõlmedega ahjuroobi läbi ja siis teevad kaks paari pihte. Need, kes ära lõpetavad, et nendest ikkagi valdav enamus jääb sellise sepise või siis sellise monumentaalmetalli suunaga. Et siin on päris mitmeid tudeng, kes on läinud ka firmadesse, noh, kus nad teevad sellist keevitustööd, aga samas noh, jäävad ikkagi sellise suure metalli juurde, raua juurde, rauatöö juurde. Ja osa tudengeid teeb ka ehteid, muidugi, kuna sepa kunst on seotud ka, see osakond on seotud ehtekunstiga, ehte- ja sepakunsti osakond, et siis nad saavad ka seda. Ei, ma ütlen, et praegult on niisugune olukord, et paljud nagu seppised, mis tehakse seppapoodidesse, püütakse teha nagu hästi robustseid, taotud pindadega selliseid, ütleme, väga rohmakaid taluseppiseid. Ja neid kahjuks ka paigutatakse millegi pärast kaunis noh, jõukatele hoonetele. Tegelikult oli ju seppa eesmärk saavutada käsit töövahenditega absoluutselt kvaliteetne pind, pikkus, mõõt ja siledus. Selleks, et rauda siledaks saada, tegelikult kasutati silumisaamreid, mitte ei mõlgitud neid, vaid vastupidi siluti metalle. Raivo peab end linnasepaks ning maaseppadelt õppimas ei käi. Eelkõige see tõttu, et teda ei rahulda mujal tehtava kvaliteet ning pealegi. Juba vanasti käisid maamehed ikka Tallinnas käsitööameteid kaemas. Ja kui te vaatate neid vanu asju, siis nende juures kõige tähtsam ongi see esteetika, kus on tähendab, kruvi on nii suur, kui ta peab olema, mitte suurem ega väiksem, vaid täpselt nii suur, kui inimese silmale on tore vaadata. Eks ole? Ja sellepärast minu palve oleks küll tänastele seppadele või vähemalt seppakatistele, et nad õpiksid selgeks kvaliteetselt seppise ja võtaks endale südamasjaks saada käsitsi sama tulemus, mida noh, ütleme, kuskil 18. sajandil, 19. sajandi alguses suudeti juba masinatega teha, sest et kvaliteet ju kogu aeg kasvas, eks ole, sepad tegid ka
kiviajasepad ka ei teinud kunagi. Me näeme pronksiaegseid asju, me näeme rauaegseid asju. Me püüame, näeme, et tegelikult meistid kogu aeg püüdsid seda asja nagu kvaliteeti viia. Mitte kunagi ei püütud rohmakalt näidata, et vaadake nüüd ma tegin käsit see asja. Ei, see ei olnud eesmärk. Eesmärk oli tegelikult peita neid asju, teha detail, aga see käsitöö tehtud võlu jääb sellesse asjasse sisse. Kuidas sul on mulje jäänud? Eks ole, tööstuslik tootmine ja masinad on lõvi osa vanade seppate tööst võtnud üle. Et milline protsent umbes see käsitsi sepistavale sepale selles metallitöötluses on tänapäeval üldse jäänud? Või on see ainult ajaloolistes linnades vajalik? No, kuskil New Yorkis pole üldse vaja käsitsi no, tagu otsata? Ei, loomulikult. Absoluutselt. Aga me... ega tegelikult ütleme, kui me võtame näiteks Tallinnatki, siis mul on nüüd mulle jäänud, et ega Tallinna linnalgi ei ole enam... Tead, Raivo, me tead, lugu on niimoodi, Jaapanis on väga hea eeskuju. Need traditsiooniliste käside ja kunstialade meistrid on võetud no, muinsuskaitsega. Ja ma luban sulle, Raivo, et ma teen ettepaneku, et ka kunstseb Raivo Paju võetaks muinsuskaitsega, et tal oleks tegeks ja, oleks ka tööd ja tunnustust. Jõudu sulle, Raivo! Hilja juba! Muuseas, päris vanasti pidasid sepad 1. detsembril seppade päeva, sest just siis on seppade patrooni püha eliigiuse päev. Edu kõikidele seppadele!